Еибашьрагьы иаҳнарбеит Кавказ ажәларқәа зегьы аԥсуаа еиҳәшьак еиԥш ишырхаҵгылаз, ишрыдгылаз, рӷьажәҩак ҳасабала ишрыдгыло. Ус анакәха, конфедерациа иалшо рацәоуп уҳәар ҟалоит, избанзар, ажәлар еидгылазар, ажәлар иазыҟаҵаны иҟазар, хәыцшьала иазыҟаҵаны иҟазар, ус анакәха иаҭахуп еиҿкаара. Еиҿкаарагьы зылшо конфедерациоуп. Сара сгәыӷуеит мышкызны Кавказ ажәлар реидгылара акәымкәа, мацара акәымкәа, уи назыгӡуа Кавказ Ареспублика аҳәынҭқаррақәа реидгылара алшап ҳәа сгәыӷуеит мышкызны. Иалшар, иалымшар, ҳус уадаҩуп акыр. Иаҳзалыршар, Кавказ ажәларқәа зегьы ҳапроблемқәа еиԥшу роуп, ҳапроблемқәа рыӡбашьа иаҳа ҳақәшәар ҟалоит. Диаспореи Кавкази реизыҟазаашьагьы аҿгьы диаспора иаҳа иазыҟаҵоуп еидгылара аганахьала. Кавказ аконфедерациа, ашьхаруаа рконфедерациа, убри ахы ианархәар ҟалоит апроблемақәа ахьаӡбо. Диаспореи Аԥсни, аԥсадгьыли Аԥсни, Аԥсны аԥсадгьыли амҳаџьырра иҟоу аԥсуааи реизыҟазаашьа ҭынха гәыҵхыла аибабара иахыгоу егьаҟаӡамызт. Уи азыҳәа иахьа аибашьра Аԥсны агьазыԥшымызт, адиаспора моу. Аибашьра ианалага, аҽны иҟарҵара азымдыруа иқәхеит акыр. Акы, даҽакы, 130 шықәса ҵуеит шьҭа амҳаџьырра ҟалеижьҭеи, 130 шықәса раахыс акраамҭа иаҳхаҳаршҭрым ҳаԥсадгьыл рҳәон амҳаџьырра. Аха ашьҭахьы, нас, ԥыҭк ҳҽҳарҭынчып, шьҭа ҳахьааз ҳҽақәҳаршәап ҳәагьы апропагандагьы ус ицеит, ауаҩытәыҩса иԥсихологиагьы ус иаҭахызар ауан. Убри аамҭа иақәшәеит ари аибашьра. Уи аганахьала иҵегьы ршьапы ихгылар алшуан. Аха хымԥада ишеиҿкаам аганахьала уазнеиуазар, акыр рылдыршеит диаспора. Сара ҷыдала абра ҳаибашьуеит ҳәа иааз рхыԥхьаӡара мыцхәымзаргьы, ҿар мацароуп.